Laiza ginra kata COVID-19 ana sinli kap bra shadang law jat dingyang rai nga ai majaw, Laiza mung shawa tsi rung kaw November shata 1 kaw nna emergency machyi masha ni hta lai nna, yu maya machyi ai masha ni hpe hkap la ai lam hkan jahkring da ai re hpe chye lu ai. Du hkra ladaw hta hkan nna byin ai waw hkali hte kaga yu maya machyi makaw ana ni hpe tinang a mare lawk, tsi jaw gawk, hpyen yen dabang tsi rung ni hta tsi gawn lajang nhtawm, n mai lu ai hkyak hkyak tsi ra ai ni hpe, tsi jaw gawk ni a madi shadaw hte swap jep nhtawm, hkap la tsi gawn lajang ai lam galaw nga ai nga nna, Ningdau tsi rung up sara num Maran Htoi Ja tsun ai. Tsi rung hpe pat kau ai hku n re sha, mai byin ai made ana kap ra ai lam hpe shayawm lu na matu ya na zawn galaw ai rai nna, emergency machyi masha ni hpe mung isolation ward kaw tawn da nhtawm swap jep da ai mahtai hta hkan nna, tsi gawn lajang ai lam hpe galaw nga ai nga nna, Laiza mung shawa tsi rung magam gun sara wun langai ya na zawn tsun ai. Anhte kaw na chyawm gaw, dai hku rai nga, yu yu OPD sa ni hpe gaw anhte PPE hpun nna, yu ai, dai hku ni galaw ai. Rai yang, tsi rung nan rawng ra ai, sawng ai machyi masha ni hpe gaw, dai isolation ward kaw tawn da nna, shang ai shani, swap jep ai, swap jep na i, hpang jahpawt htai lu ai hte anhte gaw woi la na, tsi rung bang tsi tsi ai, ga gadoi ra jang mung dai shaloi ga gadoi ai i, dai hku galaw na, tsi tsi taw rai nga. Lockdown gaw n rai nga ai i, anhte mai byin ai ram ndai kap ra ai risk hpe shayawm ai hku na anhte dai hku na galaw lam re law. Laiza ginra kata October shata 3 bat kaw nna COVID ana grau bai jep mu wa ai hta, Laiza mung shawa tsi rung kaw nna tsi magam gun marai manga kaw mung ana jep mu ai lam nga ai rai nna, ya ten Munglai Hkyet COVID ana tsi gawn lajang shara, Munglai Hkyet tsi rung kaw tsi gawn lajang hkam la nga ai re hpe mung chye lu ai.